Wikase kaunti ya Nyamira tumurikana ya bereka gokorekana abarimi bechae abaigo anene kurwase factory ya Gyanchore ni gobona barokane kwe murungania achibura buruchane kiwali tukolia rera kubwatakana noko no weke ginga kyobolemo asenseme yuni gochinga kechi abarimi yawe factory ya Gyanchore baganira barai goso agati na kojara kogaya n'umuchando gendete kone kiwa igoro yoko ni okweke ginga kamo kyobolemo asenseme yumurikite kurwase kaunti ya Nyamira Jobu Muangi na robojirwa senchira yoboime Eburaburu nigo yene kigwa asege ikaro kyo mweli wo mwaka ikigekoro kwa annual general meeting ase factory ya Gyanchore egotoka imeye kaunti ya Nyamira oboko ngunigo bwachaka ekero abarai babalimi baba bagusinyana chinkwana chinga kechomoroberi oyo igoro yobolemo bwa moyoyi ekikirera abaremi kogerera abarai bale gokwana egetambukerio kyomukarani gwe factory eyukoreta obotoereru nkebegeti matunda asomokutano oyu obagakoerera gati Omo director bwe zone ya Thimi Thomas Nyandieka nigo ateba okogani kwabo nomogondo yu onigwe asobwango erinde koyokonya tochikoibwa Chichaman 56 boka bagayikororo bakerore muri mteye abali myekenyire buno boli mu bwa bere ni project squatters ba centro bagataya letters even salvage even 1 acre ulibora tokororo tobokonya muri myakoreki kusina konyeke bone twaje anyoga kugamba ngakinga kyo muri mbokonyeka so ebona sigeja gocha onye muri myoko nyorose shiringi amendu jirtyo bolemo nera nyone singi 20 eira bana school bale mimbagi kelia mangana bagakoreka litiko lya rero asebasaba obwene koba aroro asoko ni gwo mugondo yo bare bateba abantu bari batayite gokoroba kora gukikoni umugondo lyo ito intubu nabaremi twakanira umugondo ito bashe konibwa paka tuarangirirwe a special general meeting toche buna baremi tomane gocha gwantirana umugondo yo ochikoni oboko muntu bwate iko toko na juchikiro twa mago tebunga chikire gitoko na juchiko ande factory tochikokore ruri chibesa igoro mono kubwa monde committee etubwatisie nabali ntubwatege ntekamo ntwanke bintu bya Gyanchore bisaleke abanda bayitongana bali university January ensemo yende mbasaba okoigwana nakoba egati abarai babalemi elinde gokora chisegi ekyo te factory eito aseritkoria rero tiritogogeti egento togo sabangeringa tigaba director baitoli tangani babeketita bauti cyabensemo bachemo egere bakonye factory eito Nchoire getambukero koligyo munyakerogo bwe factory ya Thomas Nyandieka wetera senchera yesimi oyore miabalemi nachiko irege tambukero kyabwango nago ikaransi abarai bonsi inse elinde konyora lichibu igoro yobolemo obwo esugukwe karaika ngorangiria nabanya committee bonse bagia Gyanchore catchment bache bayikaranse bakwanire umugondo moyoyi babolia maswali na inje mbatebyo sobokora bwasoereire erinde baruo bwa musi kero mondo no yobo bono ekiabalimi bagusaba nobwene n'obwasyo kukoba ase factory eye erinde banyore ogokonyeka kurwa ase factory ya Gyanchore ginko reporter ya Ndizi TV Job Muangi.